दिन राष्ट्रीय पार्टी भाजपा त्रिपुरा में टूट रही है। डेमडम एडीसी गानमुखपा तिरोये कुमारघाट पूर्वोत्तर में 22 सितंबर 2020 पर फिर एसआई त्रिपुरा क्षेत्रीय समिति आईपीएफटी कार्यक्रम में शामिल हुई। एजीएस आईपीएफटी बिरेश देबबर्मा की उपस्थिति में जिला अध्यक्ष जॉय किशन देबबर्मा और यूथ आईपीएफटी केंद्रीय नेता के पंकहिरे देबबर्मा, समीर देबबर्मा ने भाजपा के 23 मतदाताओं के साथ आईपीएफटी त्रिपुरा क्षेत्रीय राजनीतिक दलों के साथ अपना वोट बदल दिया। Booth in-charge hisabe daityo chikon te manwi kam khlai tongjao. Borok aro bisi lukuno soli chajak twi ma tongo, hwnkhe abo proman bo ri manya, khe ridi hwnkhe bo khapnao, hwnkhe bo personal sob somoi alada alada khe ano kaka meeting hwnma hwnma tini abo hai khlaiwi prai 6 mas dhori abo ang bai, mane kunu somporko kwrwi khe tongo laio, hwnkhe bising bising bo hase khle kok salaio, ani mung kok phirlai tonglaio. Hwnkhe abo hai dol bai dol seleng lainani kok salajak party hwnkhe ang khlaina muchungjakya. Ang borok hamjakha hwnba chini IPFT hinmano, jatini dophani kok sai mano, hwnkhe ah jaga je national party hinwi khlai tongphuru bo aro dophani hinwi kok sajakya, sudu dopha mwthangjaknai jati mwthangjaknai kok sai manya, ar sudu party rangma kok sajago, tei manthai sukthai sabo sabono sai rinani kok chonglaijago, tei bomo hai kwlai khe chwng tei kumun party rokno tola khiklai chwng kuchuk kasanani wngya hai policy rok phwrwngjago. Aswk simino, khe chwng aro pot kotor kotor mankha khe kwbang songya aro pot mano. Khe mayung khe bwsa torma hai kam khlai manya chini. Khe bwsa khai chini pot kotor ma rijak phano chini samung torwi thangya, khlai manya. Khe abo hai khlai chwng chini dopha yogwi manya. Chini dopha yogna khe chwng jotono pal kaisa jatini kok sawi chiringnai hwnkhe chwng je jaga jatini hamkrai manani ba chini wngkhorani hwnkhe chwng aro ba chwng kuchuma phailailio. Hwnkhe chwng abai chwng dophano phiyokmaya rajniti khlaiwi ba abai jekunu national party khlaiwi nijini dophano mwthangjakya hwnkhe abo khlai kunu lab kwrwi. Hwnkhe chwng manthai sukhaino simi lub khlaiwi bwskango kono thalik sari phunugo bukhuk bai khitarjakna rajniti khlai chini kunu lab kwrwi. Chwng tabuk sorkar kwtal phaimani prai 3 bosor kasa kasi wng thangkha. Chwng podni malikno chwng onek kisu o Denu amchai chwng BJP songothono bo ragrikha. Masa mangnai khlai bujok te bujok te. Hwnkhe tini je borokno ang netritwo ri tisai tlango kuchugo tisana hwnwi bejak swnam tlang tongo. Kolom chara ri rekha khlai tisai tubuo. Gupori bai torwi tubuo. Bono ani saka kasai mwsanani muchungjagwi ya hai rok ang aswk kotor bo dorkar kwrwi, chikon bo dorkar kwrwi. Ani dopha hamnani yoknani a bagwi no ang saranai jotono ani koimung khulumung. Dopha bai dopha ta seleng lai di, chini dophano yoknani bagwi jotono pal khe chirik lai di, tei chini dakti dakti no chwng dabi dopha manma bai chini dopha yogwi manya, dabi dopha ni upor chwng lub khlai lab kwrwi. Chini manthai tongkhe chwng salsa mannai, chini manthai borok kwmai thanai, chwng kwthang tongkhai chini dophano chwng phiyok mankha, aboni manthai chini khuri jotono waisa waisa phainai. Kha chongwi ang tini haino hai chini jatini dophano chubachu rinai.